Abantu bendenza so uthini wena sosebe bendenza so befoni ngegezela awuyile phanye nawe phansi wawa ta serious phansi wawa ta like kuye wathula ixesha elide wena ninike imali so nabanye abantu bayakhalaza iMauritius ngoba yekana univitalizer intoni ngo hayi intoni ngo Yo, what's up YouTube? It's your boy No saying that I'm back with another banger, baby. Okay, sure, today I wouldn't say it's a Q&A, man. A Q&A like kanji ubone. Since sibambeke isibhoreki not up, we're just asking each other questions. Naza mbuza imibuzo, kudala funa uyibuza, you know. So yeah, sabuza imibuzo not up. Yeah, tawazi ukrenta. Nodo na Andikrenta man yabo. Kawusonele phatha escreenini yabo. Yeah, otherwise kasikele man like tiye kangubani ta man kanye. Bona. Nje man, buzo nje plus for YouTube channel yami. Bathini? hayi no man ngizozikhali kaloku mina yabo Okay. tiye kanimabomba ndombezana Sigcwele akhit. So like abantu ta yabo. Abantu like bone begezela bayikuse hayi uthwele wara uthini wena la wena hayi mina ngicokole pause uthini wena sifila njani abantu abenza la wena no mntama ngibona ngizifila gedla wena babantu banithatha ama chance bathini yabo shota indlela bathika ngayo angincane la wena angincane kuko ta Ndabaqalela bahlukane nami bandazi nabantu onjani okanye kwathini eza way bone okay ta anda kuva tatiyeka ta ndolo umbuzo ufuna umbuza wona like mina umbuzo nje ufuna umbuza wona kuko ta nake ngicela ukubuza wena ke ngicela mas hayi siyabuzana kaloku uyabuza ndiyabuza kabuze ke wena uthini ke thetha pha xa abantu bendenza so uthini wena sosebe bendenza so befoni ngegezela bengixelela bayi bonke yebo bathi hayi ndikwekwe wena intwana wena light wena kwathini eza way yebo lezi manga lentshintshakale ke ngoku so uthini wena hayi ta yabo nangasabantu abanje ngabahoyi ta yabo sibahoya ta man yabo zenzeke zawe yabo qa wena hlala ngilatapo bo famous sapha kumi yabo famous TikTok famous into ocho spawn setan boniwe ngoba ikse BBC ngathi uwile TikTok like kasekho umshita kasaphathela umshita awuyile phanye nawe phansi wawa ta serious phansi wawa ta like uye wathula ixesha elide wena ake wathula ta ixesha elide phansi wawa la wena phansi yasinda asinde njani yasinda kodwa chat ewini awalo umabibi yeah like wena leyo yakho ngibingo personal la way mos like wena uziva nje ungenayo nginamlingani like umlingani ku TikTok hayi usithayile into zakhe mbuzo so namnqanda namncama hayi saliqhubekeka yeah tisishayiliwe izakho umshita usithayiliwe zakhe umjita akekho famous ngawe man umjita yabo nalelo bamakalawula ngabantu afuna uzilawula yena self kumculo wakhe yabo kumbona umculo wakhe hango boza we ayithi kodwa na track awunomona nayintswemi nomona tasibana mona mina nomona utale so guys thank you very much man wonibona nonke ya akalo sisabuza nemibuzo thank you very much smart sisabuza nemibuzo up questions
Maybe question efuna ngibuza yona kuqala ufuna ngibuza yona. Phelele baba. I don't think he will come back again. No questions? Hayibo. Inye question efuna ibuza mina le ba exeta uzithanda ucela imali. Yabo tani nento enjela xa ngifuna ukwenza videos for TikTok. Ufuna imali ku-important yambona ebantwini apha esitratweni bamenza videos for free. Bambiza imali. Khawuxela abantu uze 10 wenza la week. 10 cents la week. Hayi kaloku. Uthanda bona muza kuthanda. Ndithetha mna undibiza imali kodwa abanye abantu babiza imali for ulawing. For uTintin, for bakwenza ivideo. Khawubali khawucebisa nabantu engenza lanto lana. Ubusa pha ebantwini. Jonga ke bantu. Into ithi ngoku. Ngaphinde nenza ivideo. And nokwesibini abantu bayakhalaza esikole sibonke abantu. Nina nenza ivideo ninika imali. So nabanye abantu bayakhalaza eMauritius. Anikhuphi imali ninfodalize nje. Abantu abayithandi loo nto ke. Abantu bayicapukela. So nabanye basola bayicapukela loo nto. So yekani ke bantu. Ndiyanicela ke ngoba yekani univisualizer. Please. Intoni ngoku? Hayi. Hayi. Hayi, intoni ngoku? Hayi. Into. Bafaka. Yazi. Hayi man uzowa, into yenzayo. I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell you. We don't care. Magwebo ngoku kwenzekani? Yo. Hayi bo. Yo. Ulakasile. Hayi. Hayi prank yami ifailile guys, bendizama le prank ayifailile. Utaka. Ifailile guys. Otherwise, if you like the video, please like, share, comment and subscribe. Uqops. Othoka njani? Musa wena lo hayibo. Bese YouTube video kodwa wenze into yena. Musa wena dani. Bethi YouTube video izonyiwe yena. Ya, uvela mncama ngaka. Ani subscribe nini? Subscribe hani? Ngoba ngithethe njani ngasolwa ngiba ndithi mabaqaqa. Yo, ebut akunzima.